Te pāuma a Māui, ʻaineinehia i te pū CRDP, tāhōhoʻahia e Jean Dudet. Tei tātahi ʻo Māui, e tē mātaʻitaʻi ra i te pāuma e peʻepeʻe ra i roto i te reva. ʻĀhiri au e pāuma, e rere atoʻa ia vau mai iā rātou. I te reira iho ā taime, ʻite atu ra ʻoia i te hōʻē pāuma iti rahi i niʻa i te one. ʻAita rā tōna e taura faʻahoro. Puhi mai nei te mataʻi, peʻe aʻe nei te pāuma i niʻa, ʻaita rā ʻo Māui i tuʻu, peʻe atoʻa atu ra ʻoia. ʻUa nā ʻō aʻe ra ʻoia i tōna maere rahi. E pāuma manamana teie, e aha rā te huru ʻē, e ʻia nā niʻa atu i te hiʻo i tōʻu fenua, ʻua naʻinaʻi ā ia i te motu. ʻUa nā ʻō faʻahou ihora, ʻua ʻuaʻa tiare noa te miti i te ava, i niʻa i te aʻau, ʻua fati noa te ʻarimiti, ʻaita e faʻaearaʻa. ʻĀreʻa i te tai roto rā, e manino rahi tō te miti. I teie nei, tē ʻite nei ʻo Māui i te hōʻē tohorā maiaʻa e tōna fanauʻa. ʻUa parau atu ra ʻoia i te pāuma. Haʻapau riʻi anaʻe tāua e aroha iā rāua. I tō rāua piriraʻa atu, auē, e tiʻa paʻi tohorā. Riʻariʻa rā ia ʻo Māui. Faʻaātea anaʻe paha, ʻua taerehia rāua, puha aʻe nei te aho o te tohorā i niʻa i te pāuma. Ātea roa atu ra te pāuma, e moʻe roa aʻe ra ʻo Māui mā i te pae toparaʻa mahana, e poʻi roa atu ra rāua i te hihi mahana. Mai reira mai ā, ʻia haere noa atu ʻoutou i tahatai i te pō, ʻa hiʻo atu i te pae ʻapatoʻa, e fā mai te pāuma a Māui, mai roto mai i te hōhonuraʻa o te raʻi. Nā te aha i faʻaʻite mai ē, e pāuma manamana teie? E mana tō teie pāuma, nō te mea ʻauaʻe ʻōna i rere ai ʻo Māui. E mea nāfea ʻo Māui e te pāuma i moʻe ai i te pae toparaʻa mahana? Nā te puharaʻa o te aho o te tohorā i haʻamoʻe iā rāua. ʻUa ʻite ānei ʻoe i te tahi mau ʻāʻai ʻē atu e faʻahiti ra i te parau o te tahi taoʻa manamana e rere nā nā te ara? ʻUa faʻatiʻa Les Contes de Mille et Une Nuits te parau o te mau peʻue e rere nā nā te ara. ʻA faʻaroʻo e ʻa parau. E pāuma manamana teie. Tē ʻite nei ʻo Māui i te hōʻē tohorā maiaʻa e tōna fanauʻa. Moʻe roa aʻera ʻo Māui mā i te pae toparaʻa mahana. ʻA faʻatūʻati te mau ʻīrava e te mau hōhoʻa. Te reira iho ā taime, ʻite atu ra ʻoia i te hōʻē pāuma. ʻUa ʻuaʻa tiare noa te miti i te ava. Nō te aha ʻo Māui e hinaʻaro ai e rere? Tē hinaʻaro nei ʻo Māui ʻia riro ʻoia ei pauma, ʻaore rā, ei manu nō te rere. ʻUa hinaʻaro aʻena te taʻata e rere mai te manu. Nō reira rātou i hāmani ai te mau mātini nō te rere. E hinaʻaro atoʻa ānei ʻoe i te tahi pauma manamana nā ʻoe nō te rere? Nō te aha? ʻO te ʻāʻai ïa o te pauma a Māui, faʻaineinehia i te pū CRDP, tāhōhoʻahia e Jean Dudet.